Amen, amen. Kon dushi e ta pa nos ta kinan huntu awe mainta, no? Ku nos rumannan, ku nos amigonan, ku nos por regosihá huntu awe mainta. Mi ta invitá boso ban kuminsá e sirbishi aki hasiendo un orashon, bisando Dios danki pa e dia di awe, gradisiendo pasobra nos tin un dia mas i tambe kumindando nos Señor awe mainta. Tata Santo Señor, masha danki pa e oportunidad cu Bo ta duna nos awe mainta. Danki pasobra nos por bin adora Bo nomber den e lugar aki. Danki pasobra nos sa nos tin Bo presencia den nos bida, Señor. Danki, Señor, pa cada cos cu Bo a haci posibel e dia di awe, pasobra nos por hala rosea, pasobra nos tin nos famia, nos tin e dia di awe, nos tin e luna, e solo, e streanan. Danki, Señor, paso cada dia Bo ta stima nos, Pasobra bo ta salba nos tur dia, pasobra kada dia bo ta skohe nos. Aunke nos ta pika, Señor, danki pasobra bo t'ei pa nos. Danki pa kuida nos, Señor, awe i tur dia. Den nòmber di Hesus, amèn i amèn. Mi ta invitá boso ban lesa nos Beibel den e buki di Salmonan, kapítulo 119, vèrsnan un te ocho. Amen, Salmonan 119, vers 1 te 8. Amen. Mi ta kere nos tur por wak e screen tambe. Asina ku ban les'é tur huntu. E ta bisa asina, Bendishoná ta esnan ku ta kaminda ta sin mancha, ku ta kana den e lei di Señor. Bendishoná ta esnan ku ta warda su testimonionan, ku ta busk'é ku henter nan kurason. Tampoko nan no ta hasi inhustisia, nan ta kana den su kamindanan. Bo a ordená bo preseptonan pa nos kumpli ku nan ku diligensia. O ku mi kamindanan por wòrdu stablesí pa warda bo statutonan. E ora ei lo mi no keda brongosá ora mi paga tino na tur bo mandamentunan. Lo mi duna bo gradisimentu ku rektitut di kurason ora mi siña bo huisionan hustu. Lo mi warda bo statutonan, no bandoná mi kompletamente. E ta kuminsá bisando, Bendishoná ta esnan ku ku nan kaminda ta sin mancha, ku ta kana den e lei di Señor. Bendishoná esnan ku ta warda su testimonionan, ku ta busk'é ku henter nan kurason. Mi no sa si boso a logra lesa e message ku pastor a manda nos, pero el a bisa ku e luna aki nos ta bai tuma pa fortalesé nos relashon ku Dios. Meskos ku e luna di antes di, basically dos dia pasá, tabata di nos famia, nos tesoro, e luna aki ta pa nos fortalesé nos relashon ku Dios. Asina ku mi ta invitá boso, no djis e luna aki, pero nos ègt focus kada dia. I no djis ora nos tin sirbishi, sino tambe na kas, pa nos fortalesé e relashon aki ku Dios, pasobra e relashon ei ta esun mas importante ku nos mester tin den nos bida. Nos mester hasi mas orashon, nos mester lesa mas nos Beibel, nos mester pasa mas tempu ku Señor. Pasobra mesun kos ku nos ta pasa tempu ku nos amigunan, pasobra pa nos por establesé un amistat, bo mester pasa tempu ku nan tambe. Asina ku mi ta invitá boso e luna aki, ègt ban pasa tempu ku Señor. I ban dediká di nos atenshon na Señor i ban dun'é nos kurason. Pasobra ta E ta obra den nos bida i nos tambe tin hopi motibu pa gradesé Señor. Asina ku ban kanta un par di kantika awe mainta i krese e relashon ei ku Señor. Ora mi pensa riba bo i riba bo fieldat, mi por hasi nada mas ku ta beg i adorá. Ora mi korda ki bo a hasi i fo'i di unda bo a saka mi, mi. keda asombrá. Mi no ke keda te aki nan. Mi a purba i mi kier mas. Mi no ke keda te aki nan. Bisa Señor awe mainta ku nos kier namorá di dje. Mi a purba i mi kier mas. Mi ke namorá mas di bo, Dios. Siña mi pa mi biba pa bo so, kanando den hustisia i bèrdat. Ku mi bida mi ke adorá, ku tur loke mi tin, loke mi ta, loke mi a logra te aki nan. Laga pa mi bida ta pa bo, un perfume di adorashon. Ora mi pensa riba krus i tur loke bo a duna mi, bo sanger pa mi, pa laba mi pikánan. Ora mi kòrda ki m'a hasi i te na unda bo a trese mi, dor di bo fieldat. Mi no ke keda te aki nan. Mi a purba i mi kier mas. Mi ke namorá mas di bo, Dios. Siña mi pa mi biba pa bo so, kanando den hustisia i bèrdat. Ku mi bida mi ke adorá, tur loke mi tin, loke mi ta, loke mi a logra te aki nan. Laga pa mi bida ta pa bo, un perfume di adorashon. Mi ke namorá mas di bo, Dios. Siña mi pa mi biba pa bo so, kanando den hustisia i bèrdat. Ku mi bida mi ke adorá, tur loke mi tin, loke mi ta, loke mi a logra te aki nan. Laga pa mi biba pa bo, un perfume di adorashon. Mi ke namorá mas di Señor, bo, mainta. Dios. Siña mi pa mi biba pa bo so, kanando den hustisia i Ku nos kier ador'é ku nos bida. Ku mi bida mi ke adorá, tur loke mi tin, loke mi ta, loke mi a logra te aki nan. Laga pa mi bida ta pa bo, un perfume di adorashon. Un perfume di adorashon. Un perfume di adorashon. Bo ta e lus di mi kaminda, mi guiadó. Bo ta pa semper, pa primintí mi. Ku semper lo bo t'ei, oh mi Señor. Ami ta kere. Paso bo ta mi Señor, paso bo ta mi Señor, paso bo ta mi Señor. Nos Dios ta hopi grandi, amen. Anto e ta e merecedor di tur e gloria i tur e honra. Mi ta kere nos no ta echt merece asina hopi bondad, asina hopi misericordia cu Dios tin cu nos cada dia. Nos mester ta echt hopi contento pa e oportunidad cu nos tin, pasobra nos tin un un momento special kinan pa pasa cune. Nos tin e oportunidat ku por ta no hopi hende ta ta tin, por ta no hopi hende a lanta awe, pero nos a logra lanta awe. Pasobra awe nos tin salud, awe nos por bin gradisí Señor, awe nos por bin adorá Su nòmber, awe nos por bin kinan ekspresá nos mes na Señor, nos por yora den Su presensia, nos por alabá Su nòmber, anto Dios semper ta ku nos. Mi kier invitá boso ban hasi un orashon. Pasobra tambe tin par di rumannan ku ta doliendo den par di situashonnan, nan salú tambe, nos tin un ruman ku ta den hospital, ku ta bai pasa den un sirugia. Asina ku mi ta invitá boso ban hasi orashon pa nos rumannan tambe. Pasobra e luna aki tambe ta di nos relashon ku Dios, pero nos tambe tin rumannan ku ta trahando riba e relashon ei. Asina ku ban apoyá nos tur hunto pa luna aki nos por kumpli e propósito. Tata Santu Señor, masha danki pa tur e kosnan ku bo ta duna nos. I nos ta pidi bo, Señor, awe mainta, pa tur nos rumannan ku ta malu di salud, nos ruman ku ta den hospital, ku ta bai pasa dor di un sirugia, Señor, abo ta esun ku ta obra, abo ta esun ku tin tur e poder, Señor. Glorifiká bo mes den su kurpa, Señor. San'é. Tata Santo, e luna aki tambe nos ta pidi Bo pa nos rumannan, nos bida spiritual ku Bo, Señor, nos relashon ku Bo, Señor. Nos ta pidi Bo pa Bo yuda nos kada dia mehorá nos relashon, pa nos sigui aserká nos mes na Bo presensia, Señor, pa nos por sigui dilanti den Bo nòmber. O Tata Santo Hesus, masha danki, Señor. Mi kier a invitá bos rumannan tambe pa nos sigui alabá nos Señor, pasobra nos sa ku nos Dios ta ègt un Dios di milager. E ta un un Dios hopi bon. E ta un Dios, manera mi tabata bisando kaba, un Dios di miserikordia, pero e ta un Dios tambe di alegria. E ta duna nos goso kada dia. Asina ku nos mester ta hopi kontentu pasobra nos Dios ta un bon Dios. Amèn. Dios ta un bon Dios, alab'é. Dios ta un bon Dios, proclam'é. Dios ta un bon Dios, alab'é. Dios ta un bon Dios, proclam'é. El a hisa mi sí, el a cuida mi rond, el a pone mi pia para sabi. El a hisa mi. Nos tin un Dios hopi grandi. Amen, amen. Den momento di adorashon, mi kier entregá. Amen, amen. Rumannan, boso por tuma asiento. Anto mi kier pa nos recoge e ofrenda. Señor, lo mi bek na bo, ningun otro Dios, pero abo so. Señor, lo mi adora bo so, ningun cos traha cu man, pero abo so. Lo mi no tin un otro idolo of trono personal. Señor, mi curason ta pa bo so. Lo mi no tin un otro idolo of trono personal. Señor, mi curason ta pa bo so. Señor, lo mi bek na bo, ningun otro Dios, pero abo so. Señor, lo mi adora bo so, ningun cos traha cu man, pero abo so. Lo mi no tin un otro idolo of trono personal. Señor, mi curason ta pa bo so. Oh, oh, oh. Lo mi no tin un otro idolo of trono personal. Señor, mi curason ta pa bo so. Señor, lo mi bek na bo, ningun otro Dios, pero abo so. Na e cruz, na e cruz, El a limpia mi pica y e mancha di mi alma tur a bay. Na e cruz unda mi a wordo salba y semper feliz cune mi ta. Na e cruz, na e cruz, El a limpia mi pica y e mancha di mi alma tur a bay. Na e cruz unda mi a wordo salba y semper feliz cune mi ta. Mi tabata un pecador, m'a bay cerca Jesus. Perdi na scur, m'a wak su cruz, su amor a na mi luz. Na e cruz, na e cruz, El a limpia mi pica y e mancha di mi alma tur a bay. Na e cruz unda mi a wordo salba y semper feliz cune mi ta. Riba un cruz, mi bon Señor, su sanger derama. Pa e pober pecador, na ken El a salba. Felis ku ne mi ta. A vense morto ku poder, na shelo wòrdu alsá. Konfia den dje ta mi plaser, mi no lo teme mas. Aan het kruis, aan het kruis, voor het eerst zag ik het licht en de vlekken van mijn ziel waste ik schoon. Aan het kruis zag ik Jezus door het geloof en bij hem zal ik altijd zijn. Aan het kruis, aan het kruis, voor het eerst zag ik het licht en de vlekken van mijn ziel waste ik schoon. Aan het kruis zag ik Jezus door het geloof en bij hem zal ik altijd zijn. Tur kos di nan, Señor, mi ta pidi Bo Bo favor i Bo gracia pa nan. O Dios, abo ta un bon Dios, Señor. Bo semper t'ei ku nos, Señor. Bendiciona e bida di mi rumannan, Tata Santo. O Dios, mi ta pidi Bo pa e celebracion di aniversario di nos ruman José i su kasá, Señor. O bendiciona e bida di nan, Señor. Bendiciona su caminda, su famia. Duna sabiduria, Señor, dia pa dia, pa nan por biba, Señor, mane Bo kier. O guia su famia i tur cos di nan, Señor. Abo ta nos Dios, nos Señor. Abo ta esun cu por yuda nos, Señor. Duna nos bo sabiduria, duna nan, Señor, bo sabiduria. E sabiduria di mundu, Señor, ta un sabiduria ku ta trese problema, difikultá, pero e sabiduria di bo, Señor, ta guia nos ariba tur situashon, e ta guia nos den e bon kaminda, Señor, den bo nomber santu, Jesus. Amén i amén. Nos ta bisa pabien na nos rumannan, berdad ke si? Gloria na Dios, gloria na Dios. Gloria na Dios. Bon rumannan, eh, mi kier invita boso pa habri boso Bijbel na buki di Jacobo capítulo 4 vers 4 te ku 10. Buki di Jacobo capítulo Kuater bers kuater te ku dies. Nos lo bai kanta un kantika prome ku nos ruman a bai. Jacobo kuater bers kuater te ku dies nos lo bai lesa palabra di Dios. Amen. Gloria na Dios. Palabra di Dios ta bisa asina, Boso adúlteranan, boso no sa ku amistad ku mundu ta enemistad pa ku Dios? P'esei, ken ku kier ta amigu di mundu ta hasi su mes enemigu di Dios. Ban sigui. Of boso ta kere ku ta en bano Skritura ta papia, E ta anhelá selosamente na e Spiritu kende El a hasi biba den nos? Vers seis, Ma E ta duna un grasia mas grandi ainda. P'esei, Skritura ta bisa, Dios ta resistí e orguyosonan, ma ta duna grasia na e humildenan. P'esei, someté boso na Dios, resistí diabel i e lo hui for di boso. Hala serka Dios i e lo hala serka boso. Limpia boso mannan, boso pekadonan, i purifiká boso kurason, boso di kurason dobel. Sea afligí i lamentá i yora. Laga boso harimentu kambia den yoramentu i boso goso den tristesa. Huntu tur. Humiyá boso mes den e presensia di Señor i E lo halsa boso. Humiyá boso mes den e presensia di Señor i E lo halsa boso. Amén. Sera bo wowo, rumannan, ban kanta un kantika mas i ban drenta den adorashon. Ki lo para di mi si nunka mi a konosé bo? Unda mi lo ta awe si nunka mi a konosé bo? Mi lo tin un mashí den mi kurason, kanando sin rumbo i sin direkshon. Si no tabata pa bo grasia i bo amor. Si no tabata pa bo grasia i bo amor. Ki lo para di mi si nunka mi a konosé bo? Unda mi lo ta awe si nunka mi a konosé bo? Mi lo tin un mashí den mi kurason, kanando sin rumbo i sin direkshon. Si no tabata pa bo grasia i bo amor. Si no tabata pa bo grasia i bo amor. Lo mi ta manera un para ku ta kaba na nada. Manera un biná ku ta sklama den desierto pa awa. Si no tabata pa bo grasia i bo amor. Si no tabata pa bo grasia i bo amor. Lo mi ta manera un para ku ta kaba na nada. Manera un biná ku ta sklama den desierto pa awa. Si no tabata pa bo grasia i bo amor. Si no tabata pa bo grasia i bo amor. Si no tabata pa bo grasia i bo amor. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Gloria na Señor. Bon rumannan, mi kier invita boso pa tuma asiento. Danki Dios eh, pa e oportunidad cu e ta duna nos awe mainta un biaha mas di por ta akinan pa alaba nos Dios. Amén. Amén. Eh, rumannan, luna pasá nos a papia over di nos famia, nos tesoro. Amén. I mi kier invitá boso pa keda ku e tópikonan ku nos a siña over di nos famia. Purba di no lubidá, rumannan, dor di esei nos ta rekomendá pa ora bo ta bini iglesia tuma nota, trese un Un schrijf pa tuma nota den dje i e tuma e e título di e predikashi ta importante, e pasashi ku nos a lesa i algun par di nota ta hopi bon pa no lubidá. Dor ku hopi siñansa, rumannan, e promé kos ta e siñansa ku nos ta duna ta Palabra di Dios. Amén. I esei ta algo ku abo i ami mester reflekshoná den dje. E ta digno di abo i ami pensa den dje durante siman. Amén. Pero tambe, rumannan, e ta yuda nos pa nos por krese den nos bida. Hopi konseho ku nos ta duna por ta bo ta tum'é awe pero mañan bo mester di dje por ta den un siman, den un luna, otro un aña despues. Bo mester di dje, Ey, m'a tende hopi siñansa di Beibel i mi lo bai wak kiko nan a papia di anan ey. I e ta importante pa nos bida. Amen. Pero rumannan, e luna aki nos a bin ku un tópiko nuevo i nos lo bai papia over di mi relashon ku Dios. Amen. Ban ripití ku mi please, mi relashon ku Dios. Rumannan i amigonan, den e mundo aki e relashonnan ta hopi importante. Amen. Den e mundo di negoshi hende ta bisa relashon ta hopi importante. Amen. Den e sosiedat hende ta bisa relashonnan relashon ta hopi importante. Amen. E relashon, un bon relashon ta yuda nos, rumannan i amigonan, den nos bida personal, den nos bida soshal, den nos bida emoshonal, den nos bida profeshonal. Esei kier men relashon ta hopi importante den tur kos di nos bida. Amen. Den mundo di liderazgo tambe nan ta bisa liderazgo ta relashon. Esei kier men un persona ku kier bira lider mester tin un bon relashon ku otro. Si bo kier tin un bon famia bo mester purba di tin un bon relashon. Amen. Si bo kier tin un bida trankil den bo trabou bo mester purba tin un bon relashon ku hende di bo trabou. Amen. Rumannan, relashonnan ta hopi importante. Pero nos tin un relashon, ruman. Si tur relashon ta importante, nos mester komprondé awe mainta, nos tin un relashon ku ta mas importante ku kualkier otro relashon, i ta e relashon di nos ku Dios. Amén. Rumannan, e relashonnan ta hopi importante, pero awe mainta mi kier hala boso atenshon i mi kier puntra, Kon ta bo relashon ku Dios? Kon ta nos relashon ku Dios? E ta, e tin forsa, e ta stabil, e ta, nos por bisa, ami i Dios nos ta bon amigu. Amen. I rumannan, un bon amigo no ta esun ku ta topa un ku otro un biaha pa luna, un biaha pa aña, òf por ta no tin tempu pa papia, òf por ta nan no ta korda di dje. Rumannan, un bon amistad i un bon relashon tin sierto rekisitonan den dje. Amen. Rumannan, E relashon ku Dios ta mas importante ku kualkier otro relashon. Normalmente hende di negoshi nan ta kuida e relashon ku e persona ku ta kliente di dje òf ku ta kumpra su produktonan, nan ta kuida, bèrdat? Den kualkier kompañia si bo tin un kliente, ey rumannan ku tin kompañia ku ta traha den kompañia mi ta kere ku boso tin un e Un lugá unda bo ta bisa, Ey, tene na kuenta e klientenan aki e ta nos mihó klientenan. Bèrdat ku sí? Por ta den banko, si mi ta bai banko, banko no ta wori ku William, pero mi ta kere ku banko tin kinana na Aruba tin un staff, mi no sa kon nan ta yam'el, unda nan tin un lista ku nan ta bisa, Ey, e klientenan aki. Semper pone cuidao cu nan. E ta cliente importante di banco, amén. Den un compañia, si ami ta doño di un compañia, mi ta bisa, hey, e cliente aki ta cumpra asina, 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 hey, bo, nos mester tin bay poco poco cune, no? Rumannan, e relacionnan ta importante den tur banda Unda nos ta move. Pero rumannan, e relashon ku Dios no ta un relashon mas. E relashon ku Dios no ta un relashon importante. E relashon ku Dios ta e relashon mas importante ku nos tin. Amén. Pasobra, rumannan, ora bo ta bira malo, ni un hende, un hende ta bai serka bo na hospital, pero ni un hende por yuda bo, pero Dios sí. Amén. Ora bo ta bai prishon, tin amigo i famia ku nan no ta bai ku bo na prishon. Ayera m'a wak un documental cu a bisa di tende bon un mama. Bo sa kico ta un mama pa un yu y m'a tende cu nan tabata mustra e e hende muher cu a bay prishon na Merca y un di nan tabatin dos yu y un yu el a bisa ey mi yu mas grandi tin ocho aña cu no a bin bishita mi na prishon. I e di dos yu di mi tin dieskuater aña ku no a bin bishitá mi den prishon. I rumannan, asina ta bida. Nos famia ta importante, pero por ta den un malesa, den prishon, den un situashon robes unda nos ta drenta, asta nos famia por laga nos su so. Pero tin un Dios, si bo ta den prishon, tin un Dios ku no ta laga bo, e ta serka di bo. Amen. I esei ta algu ku abo i ami mester reflekshoná. Amen. Pero tambe, rumannan, nos famia, si abo òf ami nos ta muri, Nos famia por yega por ta nan ta estima nos asina hopi, pero nan ta yega te na Santana. Te na e momento ei nan por yega ku nos. Ayera mi tabata den un e tata di un ruman di iglesia, el a muri anto m'a bai, pero m'a wak. E momento ei i rumannan hende por bai serka nos te na Santana, pero nan no por sigui ku nos. Pero Beibel ta bisa den Salmo 23, bers 4, David a bisa, Señor ta mi wardadó, bèrdat? I e ta bisa, Maske mi kana den kiko, rumannan? Den e vaye di sombra di morto, kiko? Mi no tin miedu di maldat pasobra abo ta ku mi. Bo bara i bo garoti ta konsolá mi. Ey, rumannan, David a papia ku Dios ta kana kuné. Den e vaye di morto, e úniko ku por bai ku nos mas leu di bida aki ta nos Dios. Amén. Ban bisa amén, rumannan. E ta nos Dios. Esei kier men e úniko ku por yuda mi den hospital, den un malesa, den un problema, den prishon i den morto mes i mas ayá di morto ta Dios. Pero e pregunta ta, Bo ta serka di Dios? Nos tin un bon relashon ku Dios? Dios ta promé den nos bida? Dios tin e lugá ku e mester tin den nos bida? Pasobra rumannan tin kende ku nan ta yama Dios ora nan ta malu. Tin kende ku nan ta nan tin tempu pa Dios ora nan ta bira malu. Tin kende ku nan ta akorda di Dios ora nan ta den prishon. Tin hende ku nan ta korda di Dios ora nan ta sinti momentonan difísil den su bida. Pero rumannan, Dios no ta un amigu asina. I i e relashon di nos ku Dios no por bira un relashon di un biaha pa aña, do un biaha, dos biaha pa aña òf un biaha pa luna. No, rumannan. Nos relashon ku Dios mester ta un relashon serka un ku otro, pasobra tur kos di mi ta dependé di dje. E buki di Romanonan kapítulo 11 bers 36 ta bisa, Rumannan, ban lesa e pasashi aki, Pasobra di dje, I dor di dje i p'e tur kos ta. Bo ta komprondé kiko ta nifiká e pasashi ei? E pasashi ei ta bisa, e ta laga nos komprondé, tur kos di nos bida ta di dje. Dos, i dor di dje, esei kier men. Tur kos ta di dje i tur kos ku mi por tin awe mainta ta dor di dje. I tur kos ku nos tin ta dependé di dje. Rumannan, hende ta kere ku nan ta grandi, anos no ta grandi. Sorry, pero algun biaha mi a bisa, boso ta wak hende muhé bunita, bèrdat? Pero tantene ta muri mañan, ayo. Asina hende ta, nos ta orguyoso, nos ta kere ku nos ta doño, pero ruman, un un hende muhé bunita, su bunitesa di un dia pa otro ta finalisá ora e ta muri. Esei kier men nos no ta nos no ta asina manera nos ta pensa. Hende ku tin hopi plaka den mundu, rumannan, ora nan ta muri. E realidat ta asina tristu, mas plaka hende tin, mas hende ta guardando pa muri tempan. Asina tristu ta e realidat. Bo no tin hopi plaka i hende ta estima bo di bèrdat. Bo tin hopi plaka i por ta e famia, nos yunan, sorry, por ta asta nos yunan o e yerno of e ey nan ta guarda ki dia nos ta bai. Rumannan, e úniko ku ta sigui ku nos ta Dios. Amén. Fiel, fiel ta Dios. Esun ku ta bon ta Dios. Pero e pregunta awe ta, i kon nos relashon ku Dios ta? Esei ta e pregunta, mi ruman, mi amigo, kon nos relashon ku Dios ta? Nos tin un bon relashon ku Dios? Bo ta lanta tur mainta i bo tin tempu pa papia ku Dios? Bo ta bis'el Dios tur kos ta di dje i dor di dje i p'e tur kos ta? Ruman, si nos ta lanta, danki Dios. Si mi por kala rosea awe mainta, no ta dor di William, no ta dor di di mundu aki, no ruman, ta dor di Dios. Si e solo ei ta permití mi pa mi por lanta awe mainta, ta dor di Dios. Hey ruman, si mi de ora di anochi mi por bai i mi por sosegá trankí i solo ta bai. Hey ruman, esaki ta algu bunita. Nos mester komprondé ken Dios ta den nos bida. I den e luna aki mi lo bai papia over di dje hopi. Rumannan, no ta dor di nos forsa. Ora bo lo bai, bo por bai sosegá. Ora solo ta poko poko e ta yendo, e dia ta finalisá kaba, tin algo den nos kurpa ku ta melatonina. I e ta, e kurpa ta kuminsá saka melatonina i e ta yuda nos pa nos por sosegá. Ken ta hasi esei? Bo ta kere ku esei ta di nos òf di mundu aki? Ey, rumannan, no, e ta dor di Dios. Tur kos ta di dje, dor di dje i p'e ta tur kos. I esei ta algu ku abo i ami no por lubidá, rumannan. I si nos ta lubidá, ey, tende bon, Dios no ta perde, ami ta perde. Si bo ta rabia ku Dios, Dios no, Dios no ta perde, abo i ami nos ta perde. Si bo ta bisa mi no kier bolbe iglesia, Dios no ta perde, abo, bo, anos ta perde. Amen. Ruman, si bo ta bisa mi no kier hasi orashon, Dios no ta perde. Ken ta perde? Ami. Si bo ta bisa mi no mi no mester di Dios, Dios ta bisa ok, no worry, pero Dios no ta perde, Dios ta keda den mesun lugar. Bo no tin tempu pa bini iglesia, bo no tin tempu pa hasi orashon, bo no tin tempu pa lesa Beibel. Hey ruman, no worry, pero Dios no ta perde, abo i ami nos ta perde. Anto nos mester reflekshoná den e relashon aki, kon nos ta kana den e relashon aki. Amén. Bo ta kore pa un hende, move pa Dios. Si bo ta yega tempan pa un hende, hey, yega tempan pa Dios. Amén. Si bo tin tempu pa pa un persona i i si e ta laga bo guarda un ora, ey rumannan, tin biaha ku un hende ta laga nos un ora, dos ora. I kiko nos ta hasi si nos mester di dje? Nos ta guarda. Bo no ta bai dokter, bo ta malo i i hopi biaha dokter ta bisa bo dies or di mainta bo. Pero bo ta yega dies or di mainta i shete, ocho hende prome ku bo. I kiko bo ta hasi? Bo mester guarda. Pero pa Dios nos tin pura. I pa kosnan di Dios hopi biaha nos no tin tempu. Mundo aki ta bisa, hey, m'a papia ku hopi hende i hende ta bisa, hey, no, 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 mi no tin tempu, sorry, sorry, eh, sorry, mi no tin tempu pa papia di kosnan ei, mi tin un afsprak, mi tin un meeting, mi tin. Hey, Dios ta duna bo tempu pa afsprak, pa meeting, bo bida, bo rosea, bo famia i tur kos ta depende di dje, mi ruman i mi amigo. Rumannan, manera tur relashon tin rekisitonan. Un relashon di famia, di pareha, di trabou, di negoshi, tur kos tin rekisitonan. Asina mes, rumannan, nos relashon ku Dios, nos relashon ku Dios tambe tin rekisitonan. I den e buki di Jakobo e ta papia di dje. Buki di Jakobo kapítulo kuater bèrs kuater. E ta papia di e rekisitonan ku e relashon ku Dios abo i ami nos mester guarda i tin kuidao i tin rekisitonan ku nos mester hasi i tin kosnan ku nos no por hasi den e relashon ku Dios. Ruman i amigo, tende bon, tin hende ku nan ta kere ku Nos sa ku nos no por gaña otro, pero no tin hende ku nan ta kere ku nan ta gaña Dios i ku no wori. Tin hende ku nunka nan tin tempu pa Dios i nan ta bisa, Ah, pastor, Diosito i yo. Ha! No! Pero nan no tin tempu pa Dios, nan nan no tin respet pa Dios i nan ta kere ku nan por hunga ku Dios. E rumannan, bo sa e pensamentu di hende den su relashon ku Dios, nan tin un pensamentu basta bruhá, basta robes. Hende ta kere ku tur kos ta bon ku Dios, manera nan kier. Hende ta hasi manera nan kier i nan ta bisa, No, pero ku Dios, Diosito i ami nos ta, bea, wak, pastor, asina. Dios ku mi ta asina, pastor. Ey, rumannan, hende ta hunga ku Dios, amigonan, hende ta hunga ku Dios. Pero nos mester si nos mester komprondé si tur relashon tin rekisitonan i leinan den dje, mi ruman. Ey, tende bo, e relashon ku Dios ta e relashon mas importante. Di e relashon aki tur kos ta dependé, e bida aki, mañan, otro mañan, i, rumannan, henter eternidat ta dependé di mi relashon ku Dios. I nos mester wak kon Kon e relashon di nos ta ku Dios? Amen. E buki di Jakobo ta bisa den e bers kuater, Boso, tende bon, tende bon, boso adúlteranan. E palabra adúltero aki no ta, e palabra adúltero ta ora bo ta infiel ku otro persona. Bèrdat. Diferente na bo kasá, ora bo tin un relashon asina, Beibel ta yama bo adúltero i ta un pika basta grandi dilanti di Dios. Pero rumannan, e pasashi aki no ta hasi referensia na adúltero ku ta drumi ku otro persona ku no ta su kasá. No. E ta papia ku tur esnan ku den algun momento nan ta kristian pero nan ta kambia Dios pa otro kos. Boso ta komprondé? Si mi ta laga Dios pa un persona, Dios ta bisa, Ey, boso adúlteranan. Ey, si mi ta kambia Dios pa un negoshi, Dios ta bisa, boso ta adúltero. Si mi ta kambia Dios pa un amigo, Dios ta bisa, boso ta adúltero, pasobra nos tin un relashon i bo ta kambia mi pa otro persona. Pa un negoshi, pa un amistad, pa pa un compromiso, pa otro cos. Anto, Bijbel ta bisa, Boso adulteranan. Boso no sa cu amistad cu mundu ta kico, rumannan? Amistad cu mundu ta enemistad cu Dios. Amen. Boso ta akinan cu mi? Boso sa kico ta nifica esey? Rumannan, e pasashi aki ta laga nos komprondé, tende bon, e karakter di e relashon ku Dios. I nos mester, i mi kier invitá boso pa awe mainta purba di keda hunto ku mi, pasobra, rumannan, nos ta pensa ku nos por bai de ku relashon ku Dios manera nos kier. Mane nos ta pensa, i no ta asina, rumannan. Dios ta bisa, Ey, boso adúlteranan, boso no sa ku amistad ku mundu ta enemistad ku Dios. Amén. I tende bon, p'esei ken ku kier ta amigu di mundu ta hasi su mes. Amén. Rumannan, bo sa kiko ta nifiká esei? E relashon ku Dios no ta kualkier relashon. Den e relashon aki nos no por kana mas òf ménos. No. Den e relashon aki, rumannan, nos no por kana Mane hende ta kana. Beibel ta bisa, Ta mihó pa bira friu òf kayente, pero no lou. Esei kier men Dios ta bisa, Ey, komprondé bon. Si bo no kier sa di mi, esei ta bo pensamentu. Pero si bo kier sa di mi, kana man'é un relashon kayente. E pantabon ora e ta kayente, bèrdat? Pero no lou di Dios ta bisa. Rumannan, Dios ta definí hopi bon kiko ta e relashon kuné. Rumannan, niun hende por estim'é Dios si e ta estimá mundu tambe. Rumannan, niun hende por estimá mundu i por bisa ku ta estimá Dios tambe. No. Rumannan, tende bon, Dios ta di un banda i mundu ta di otro banda. Si un persona ta bisa mi ta estimá Dios, e ta kana di un banda so. Pero si un persona bisa mi ta estima mundu, e no por kere ku Dios ta kana kuné. Por ta e ta e ta pensa, pero Dios no. Amén. Rumannan, Dios no ta Dios no bai di akuerdo ku mesklanan. Den e tempu aki hende ta hasi un meskla di tur kos. Hende awo perde, rumannan, e relativismo di mundu, nan a perde i nan a bin ku hopi siñansa ku a kibra e pensamentu normal di bida. Awo hende ta hasi meskla di hopi kos, rumannan. Hende ta hasi meskla di su fe, hende ta hasi meskla di su famia, hende ta hasi meskla di tur kos. Rumannan, Dios no ta bai di akuerdo ku mesklanan. Amén. Amén. Rumannan, ta kup importante pa abo yami mané cristian ku nos ta. Nos mester komprondé, i esaki ta importante, rumana, kiko ta agradabel pa Dios i kiko no ta agradabel pa Dios. Amén. Tende bon, rumannan, ora un cristian ta cana den santidad, diabel no ta di acuerdo cune. Ora un cristian ta cana den un bon relacion cu Dios, e mester sa cu hopi hende den su cas, su famia of den su trabao nan no ta di acuerdo cune. Pero tende bon, si bo kier agradá bo famia, bo amigonan i hende den hopi lugarnan i bo kier kana manera nan kier kana, rumannan, tende bon, Dios no ta agradá bo ku bo. Mi no sa si boso ta komprondé esei. Esei kier men, rumannan, Dios ta opuesto na kosnan di mundu. Amén. Kosnan di Dios ta di un banda i kosnan di mundu ta di otro banda. Dor di esei Beibel ta bisa, Ey, bo, boso mester sa, bo amistad ku mundu ta enemistad pa ku Dios. Boso mester komprondé esei. Pastor mi ta bini iglesia pero no mi ta mi ta papia mane mi kier si algun biaha mi mester bisa un palabra mahos no worry ta Dios ta bisa pero tende bon un cristian no ta asina esun cu ta mi yu no ta papia gloria na Dios y ta papia palabranan mahos cu su amigonan den mundo no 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 no. Hey, un cristiano ta esun cu ta adora Dios, pero ta bebe cerbes cu su amigonan. No, no. Rumannan, no cana asina. E cos ta cu no, no, no ta, no por bay asina. Y tende bon, tin hende cu ora, pero si asina ta den mundo, dicon nos ta kere cu o no, of nos ta pensa cu, cu Dios nos por hunga? Tin hende ku ta hasi un negoshi ku otro i nan ta pone un lei den den e negoshi ku nan a hasi. Mi ta duna bo un bon preis, pero abo ta bira mi kliente so. Mi ta duna bo e mihó preis, pero bo no por kumpra na otro lugá. I kiko hende ta bisa? Okey. Ora nos ta caña nos nos casá, nos ta drenta den matrimonio, kico pastor of notario of huez ta bisa? Ey, boso ta promete di estima bo casá. Amén. Y sigui cune te na morto. Y nos ta bisa asina. Sí. I rumannan, dikon ku Dios hende kier kana manera nan kier? I no ta asina, rumannan. Dios ta bisa, si bo kier kana, si bo kier sigui ku bo serbes, ku bo palabranan maho, si bo amigo ta prome ku mi, si bo kier biba mané, bo kier satisfasé pensamentu di hende di mundu, bo no ta amigo di mi. Pasobra mundu ta un kos i ami ta otro. Mundu tin un vishon, ami tin otro vishon. Mundu kier hiba bo na un kaminda, ami kier hiba bo na otro kaminda. Rumannan i amigonan, esaki ta hopi importante pa nos por komprondé. Amen. Amen. I rumannan, tin biaha nos ta cristian pero nos no ta estima Dios i poco poco nos ta bai un tiki mas abou den nos nivel den nos relacion cu Dios. Bijbel ta papia di un iglesia den buki di Revelacion capitulo dos vers kuater, iglesia di Efeso. I tende bon kiko Dios a bisa iglesia di Éfeso. Dios a bisa nan, Ma, ma mi tin esaki kontra bo, ku bo a bandoná bo promé kiko. Bo sa kiko ta nifiká esei? Éfeso tabata un bon iglesia. Éfeso tabata un iglesia ku tabatin temor di Dios, tabatin respet pa Dios, nan tabatin un bon relashon ku Dios. Pero rumannan, iglesia di Éfeso poko poko nan a habri porta pa kosnan di mundu. I ora un persona ta habri su porta, su bida, su kurason pa kosnan di mundu, tende bon, Dios no ta, Dios ta hala na un banda. Rumannan, tende bon, si nos ta yen di kosnan di mundu, nos ta bashí di Dios. I si nos ta yen di Dios, nos ta bashí di kosnan di mundu. Pero bo no por bisa, Ami ta yen di Dios i ami ta kana ku mundu. Ami ta yen di Dios i mi ta kana den karnaval. Ami ta, mi ta yen di Dios, pero mi ta bai den bailamentu di mundu. No, rumannan, no ta kana asina. Mundu ta di un banda i Dios ta di otro banda. Boso ta kinan ku mi? Amen. Rumannan, Tende bon, e kosnan di mundu no ta drenta asina brutu ariba nos mente. No. E kosnan di mundu ta drenta poko poko. Rumannan, e ta drenta suave, silencioso. Nos tin un palabra na español, nos ta bisa sigilosamente. Esei kier men kosnan di mundu no ta drenta asina, wow, aki. No. E ta poko poko nos ta habri nos mente, nos kurason, nos pensamentu, nos práktikanan bon, poko poko mi ta, ora mi ta habri porta pa mundu, poko poko e práktikanan bon ta mengua, ta bai abou. Poko poko e kostumbernan bon i kostumbernan ku Beibel ta siña nos, poko poko un kristian ta laga bai den su bida. Poko poko, no di biaha. I ora kosnan di mundu ta drenta kosnan di Dios, poko poko tambe ta bai afó fo'i di nos. I rumannan, den algun momentu, hopi biaha hende ta puntra, Hey, dikon un persona no ta kana mas den iglesia? Mi tin un respuesta. Bo sa? Poko poko e persona ei a habri porta pa kosnan di mundu i mundu ta drenta poko poko. Pastor, pero si e persona ei tabata un predicadó di iglesia, sí, pero el a habri porta pa mundu i poco poco mundu ta drenta den su bida i mané mundu ta drenta den su bida, Dios ta bai afó di su bida. Pastor, dikon e no a bolbe mas? Pasobra awor no tin mas di Dios, mundu a tuma e mayoria di parti di su mente i su kurason i e no por keda den iglesia. Boso ta komprondé esei? Rumannan, asina ta funshoná. Pero dor di esei personanan ku ta tin mundu den su kabes no por bini iglesia. I rumannan ku tin Dios den den su mente, su kurason, nan no ta kana, ma ne mundu ta kana. Amen. Boso ta akinan ku mi? Rumannan, ora nos ta habri porta pa mundu, fásilmente nos ta perde nos vishon di iglesia, nos amor pa iglesia, nos deseo di sirbi den iglesia. Nos no kier bin mas iglesia. Bo no kier bin na e servishinan, bo no kier partisipá di e aktividatnan di iglesia. Rumannan, fásilmente ora un persona ta laga mundu drenta den su bida, e su kombersashon ta bira diferente. Bo sa, rumannan, ku hopi biaha Ami mané pastor. Mi ta puntra un ruman, Ey, kon ta bo bida? I ora mi a tende su respuesta, mi sa di biaha. E ruman aki tin algo no ta bai bon kuné. Pasobra bo ta bo ta wak, bo ta sinti su palabra, su ekspreshon, su komportashon. Rumannan, e ta mustra. Ruman, ora bo ta bon den un lugá, bo ta mustra bo ta sinti bon den e lugá ei, bèrdat? Si bo ta yega, bo ta den un restaurant i bo ta sinti bon, tur kos, e, e, kon a bai ku e kuminda? Hopi bon. Kon a bai, bo, bo kier otro kos? Danki. Bo kier duna e, e, e tip? Sí, no worry. Ah, pero ora e kos no a bai bon, bo ta, no, no, i bo ta sinti. Rumannan, un kristian ora e tin un bon relashon ku Dios, su vishon di Dios, di bida, di iglesia, di kosnan, di siñansanan di Dios ta semper e ta bisa, Wow, ki bunita, danki Dios! I e ta sali i e kier kambia su bida, e no kier keda manera e ta. Amén. Rumannan, un bon relashon ku Dios ta saka fo'i di nos mente tur pensamentu negativo. Pero tin hende ku semper ta wak kosnan negativo. Algo no ta bai bon kuné. Algo no ta bai bon kuné. Algo e tin den su kurason. Amén. Rumannan, no lubidá e kos, e mundu ta drenta poko poko. E ta bin ku kosnan chikito. E no ta bin ku kosnan grandi, no, rumannan. Promé ku David a drenta den piká ku e kasá di su kapitan di guardia, e promé kos ku el a eksperensiá tabata un un mirada. E no a wak otro kos, un mirada. Asina mundu i kosnan di mundu ta drenta serka nos. Un mirada. Dor di esei Salomon a bisa, Ey, tuma tur e bestianan chikitu i saka fo'i di e biña, pasobra tur e bestianan chikitu, e soronan chikitu ta esun ku ta mata i i hasi ku e kultivo ei a bira pèrdí. Ruman i amigo, mundu ta drenta poko poko den nos bida. Jacobo ta bisa nos, Pa tin un bon relashon ku Dios mester sali fo'i di mundu, separá fo'i di mundu. I atrobe rumannan, tende bon, mundu i Dios ta dos polo opuesto. Amen, amen. Ban wak dikon Promé di Juan kapítulo sinku bèrs diesnuebe. Nos mester komprondé esaki, ruman. Nos sa ku nos ta di Dios. Ruman, boso ta akinan ku mi? Bisa na e ruman ku ta un banda di bo, Ey, abo i ami nos ta di Dios. Bis'ele, please. Bisele, bisele. Bisele, Ey, abo i ami nos ta di Dios. Pero ban wak kiko ta sosode ku mundu. Pero kiko ta sosode ku mundu? Henter mundu ta bao e control di ke? Di malbado. Bo ta comprende dikon Dios ta bisa no kabri porta pa mundu? Pasobra nos tin un relashon ku Dios, pero si un kristian ta kabri porta pa kosnan di mundu komprondé, mundu ta bao e kontrol di diabel, di malbado. I e no ta bin ku kosnan bon pa bo bida, pa bo famia ni pa bo yu. E no ta bin ku pensamentu bon, ni ku siñansanan bon, ni ku ehèmpel bon. No, e ta bin ku kosnan ku diabel tin pa gaña mundu. Amén. Dor di esei nos ta siña nos yunan. I dor di esei siman pasá i dos siman pasá m'a bisa, boso mester siña bo yu, tata i mama. No ta, no ta algo pa, no, mundu ta bao e control di diabel. Aunke nan kier, aunke nan kier bira bon, nan no por, rumannan. Aunke nan kier siña kosnan bon, nan no ta bon. Tur kos di mundu ta bao e siñansa i e kontrol di malbado. Amén. Amén. Rumannan, E buki di Jeremias capítulo tres vers seis. Jeremias tres seis, Tende bon. Den e dianan di rey Josias, Señor a bisa mi, Bo a mira kico Israel infiel ey a haci? Tende Dios, kiko Dios a bisa di Israel? El a bai riba tur seru haltu. I bou di tur palu berde i einan el a kometé kiko? Adulterio. Bo sa kiko ta nifiká esei? Dios a bisa, Israel tabata mi pueblo. Bo sa dikon Israel ta biba awo asina? I dikon hopi hende den mundu no ta estima Israel? Pasobra nan a kambia Dios. Pasobra nan a bira lomba pa Dios. I ruman, Dios ta pone Israel manera ehempel i Dios ta bisa, Ey, den e dianan di rey Josias, Señor a bisa mi, Bo a mira kiko Israel infiel, ey, a hasi? El a bai riba tur seru haltu i bou di tur palu berde, i einan el a kometé adulterio. Rumannan, nos no por bira lomba pa Dios i nos no por spera ku tur kos a bai bon. Nunka! Dikon mundu aki ta kanando manera ta kanando awor? Dor ku nan a bira lomba pa Dios. I si un kristian ta habri su kurason pa kosnan di mundu, tende bon, ruman, dia pa dia, poko poko e ta mas bashí di Dios. Amén. Amén. Rumannan, e promé kos ku nos mester komprondé ta, i komprondé esaki bon, rumannan, Dios ta di un man un banda i mundu ta di otro banda. Bo kier tin un bon relashon ku Dios? No lubidá esei. Nos mester ta bon hende, nos mester papia ku tur hende, pero nos mester pone un límit, ami ta kristian, ami ta yu di Dios, ami no ta partisipá di kosnan di mundu, pero ta mi hefe, no wori ku bo hefe, Dios ta mas grandi ku bo hefe. Hey, bebe un whisky, hey, nos ta selebrá shen aña di nos kompania, bebe un whisky, ami ta kristian. No, pero e shen aña no ta cumpli tur biaha. No, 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 sorry, ami ta yu di Dios. E problema ta ora un cristian no ta comprende esey. E prome punto pa un bon relacion cu Dios nos mester comprende Dios ta di un banda y mundo ta di otro banda. Hey, bo ta cristian pero bo, bo pastor no ta akinan. Ma, ban bebe un cerbes. Akiko lo bai bisa bo? Hey, bebe un cerbes. Hey, ban move bo curpa akinan, ba, ban baila un tiki akinan. Hey, ruman, si nos ta pensa asina, Dios ta bisa, ok, drenta den bailamento. Pero ami no ta cu bo. Pasobra ami ta di un banda i boso i mundu ta di otro banda. I un cristian cu kier cana cu, cu Dios i mundu, Dios ta bisa, hmm, bo ta, bo ta, bo sa kico bo ta produci mi? Bo ta produci mi fastidio, mi no sa na papiamento con por bisa. Rumannan, si bo kier tin un bon relacion cu Dios, di dos, nos mester poni nos orguyo na un banda. Y esaki ta otro topico hopi importante. Dios, hende orguyoso, hende cu ta pensa den nan so, Dios ta bisa, mi ta wak bo di leu. Vers seis, please. Jacobo capítulo kuater, vers seis. Ma e ta duna un gracia mas grandi ainda. P'esei e Scritura ta bisa, Dios ta resistí kiko? Hende orguyoso. Rumannan, hende orguyoso, Dios no ta bai di akuerdo ku nan. Pero Dios ta duna kiko? Gracia na hende ku ta humilde. Rumannan, hende, mi kier pone un ehempel. Abo i ami nos no ta grandi ni importante. Si nos tin algo ta dor di Dios su bondad i su misericordia. Amén. Pero un persona orguyoso, bo sa kiko ta mustr'el na Dios? Dios, ata mi aki. Pero un persona humilde ta bisa Dios, Señor. Ami no ta digno. Pero ku mi komportashon humilde mi ta rekonosé ku ami ta un pikadó, ku mi mester di bo. Nos kondishon humilde ta laga nos komprondé, rumannan, ku nos ta rekonosé nos kondishon dilanti di Dios. Ora un persona no ta bini iglesia, no tin tempu pa Dios, e ta orguyoso. E ta pensa ku e no mester di Dios. E ta pensa ku e tin e kontrol. Rumannan, tarde ku tempran, esaki lo bai yega serka nan. Dios ta resistí hende orguyoso. Rumannan i amigonan, e problema ta ku hende orguyoso no ta komprondé e Palabra di Dios, no kier tende e konseho di Dios, no kier tende e orientashon di Dios, e ta rechas'é Dios su Palabra i su siñansanan. Por ta e no ta bisa, por ta e ta un bon persona, e ta kuminda bo i ta normal. Pero ora e ta bisa, mi no mester, mi no, dikon mi mester bai, mi no tin tempu, e ta orguyoso. Pa Dios ta orguyoso. E no ta rekonosé su kondishon. Rumannan, humilde no ta pober. Tin hende pober ku nan ta humilde. Pero nos ta papiando di humildad di kurason. Hende humilde por ta, tin hende ku tin hopi plaka pero nan ta humilde. Tin hende ku tin hopi propiedadnan pero nan ta humilde. Nan ta humilde i nan ta bini iglesia i nan ta adora Dios i nan ta reconoce Dios i nan ta reconoce e palabra di Dios i nan ta obedece Dios. Un persona no humilde cu no ta humilde no ta obedece. Con bo sa cu bo yu ta humilde? Ora e ta e tin respet pa bo. Mi yu bin i bo yu ta bin. Mi yu yuda mi plis ku esaki bo yu ta yuda bo. Pero si bo yu ta bo ta bis'el na bo yu, mi yu mi mester di bo i no tin tempu. Dikon mi mester yuda bo? Ken a bisa bo ku e m'a pidi pa bo trese mi kinana? Ai, mi Dios! E ta orguyoso. E ta mustra ku e ta orguyoso. Rumannan, i Dios hende orguyoso, Dios ta wak hende ei di leu. E buki di Proverbionan dieseis sinku Beibel ta bisa. Proverbionan dieseis sinku Kada hende ku ta orguyoso di kurason ta kiko? Rumannan, bo sa algo ku ta abominashon, ta algo ku bo ta bira fastioso e kos ei òf e persona ei. Un persona orguyoso pa Dios ta fastioso. Ta abominabel pa Señor. I tende bon, ban lesa e ultimo parti, Siguramente kiko? Siguramente e persona orguyoso kiko ta sosode kuné? Sigur, sigur e lo no keda sin kastigu. Hey rumannan, ora un hende ta acepta Dios su caminda, ta bini iglesia y ta cuida su relacion cu Dios, Dios ta bisa, Bo ta humilde y esey ta bon. Pero ora un persona cu ta bira orguyoso y e ta bisa, Mi no mester bay iglesia, mi no mester haci esaki of esaya, Dios ta bisa, Tarde cu tempran, bo lo bay haña bo recompensa di bo actitud. Mi ruman i mi amigo, un bon relashon ku Dios mester komprondé mundu ta di un banda, Dios ta di otro banda. Rumannan, un bon relashon ku Dios nos mester komprondé nos mester laga orguyo na un banda. I rumannan, i nos mester tuma un komportashon humilde dilanti di Dios. Amén. E buki di Isaías capítulo 57 vers 15. I mi no sa si abo i ami awe mainta nos ta comprende e tópico aki. Pero mi kier invita bo ruman, ban wak den ki banda nos ta, den esun cu tin un bon relacion cu Dios of den esun cu ta canando cu Dios mas of menos, den esun cu ta orguyoso of den esun cu ta laga Dios y Palabra di Dios siña y guia mi vida. E buki di Isaías capítulo 57 vers 15 ta bisa, Pasobra. asina esun halto i sublime. Kende ta? Dios, kende ta biba pa semper, kende su nomber ta kiko? Santu, ta bisa, Mi ta biba, con kende ta biba? Mi ta biba den un lugá haltu i santu, i tambe huntu ku esnan kiko? Humilde i di spiritu kibrá, pa resibá spiritu di e hende kibrá i pa resibá kurason di e humilde. Esei kier men Dios ta bisa, Ey, tende bon. Ami ta Dios, mi ta esun ku ta haltu i sublime. Ami ta biba den haltura i santidat, pero mi ta biba serka di esnan ku ta humilde. Pero e orguyoso Dios ta wak e orguyoso di leu. Rumannan, mi kier finalisá, e tempu no ta yuda. Pero si nos kier tin un bon relashon ku Dios nos mester komprondé esaki. Nos no por cana mane nos kier. Nos no por biba mane mi ta pensa. Si anos ta cristian nos mester semper tin un curason humilde pa Dios. Di cuater nos mester somete nos voluntad na e voluntad di Dios. I di sinku, nos mester tin un bida kontinuamente di arepentimentu dilanti di Dios. Mi no sa si tur dia abo i ami nos ta yega serka Dios i nos ta bis'El, Dios, pordona mi. Si nos no ta hasi orashon, nos tin un problema asina grandi ku Dios. Nos ta orguyoso. Pasobra den nos orashon tur dia nos ta bisa Dios, Señor, pordona mi tur mi aktonan ku no ta bon, mi komportashon, mi pensamentu, e aktitut. Rumannan, e relashon ku Dios ta e relashon mas importante di nos. Mi kier invita boso pa lanta para. Si bo ta cuida otro relacion, e relacion aki ta mas importante. Si bo tin tempo pa otro relacion, e relacion aki ta prome. Si bo ta yega tempran na un aspra cu bo tin pa Dios, Dios ta prome. Ban haci un oracion y ban bisa, Señor, yuda mi. Danki Dios. Danki Señor. Atami aki, Señor, atami aki. Tu relacion ta importante, Señor, e relacion cu mi famia. Den mundo di negoshi, tu relacion ta importante. Oh Dios, ora nos ta cuida un, un relacion, esey ta importante, pero ni un relacion por cana cu nos mas allá di morto, ni un. Ni un hende por yuda mi ora mi ta malo den hospital. Si mi ta yega na prisión, por ta mi casá y mi yu nan ta, nan ta abandona mi. Pero abo nunca ta laga nos so. Yuda mi, Señor. Pa cuida mi relacion cu bo, Señor. Yuda mi pa cuida tur mi relacion cu bo, Señor. Yuda mi pa mi por comprende, Señor. Tur cos di bo ta prome, Señor. Mundo ta di un banda y abo ta di otro banda, Señor. Oh Dios, yúdanos. Menos di mi. No más menos di nos. Mustra mi bo gloria, Señor. Dios, yuda mi, Señor. Yuda mi, Señor, yuda mi. Pero e dolor a permanece. Ma Dios, Señor. mester. Mi mester bo gloria. Ruman, ménos di nos. Ménos di mi. I mas di dje. Mi tin mester. Señor, yuda mi. Mustra mi bo gloria. Señor. I bo poder. Ménos Ménos di di mi. mi. I mas di di bo. Mi tin mester. Señor. A purba hopi riba mi mes. Pero e doló a permanesé. Permanesé, pa realisá ku abo so, por ta mi berdadero amor. A purba hopi riba mi mes, pero e doló a permanesé. Aleluya. Pa realisá ku abo so, por ta mi berdadero amor. Mustra mi bo gloria. Amèn, amèn, amèn. Mustra mi bo gloria. Aleluya. Mustra mi bo gloria. Danki Dios, danki Señor. Danki pa bo palabra, danki pa e servisio aki, Señor. Danki pa mi rumannan ku a bin, Señor. Yuda nan pa nan por pensa kon ta su relashon ku bo, Señor. Kuan importante ta e relashon aki, Señor. Yuda pa nan por komprondé nos no por kana serka di bo i serka di mundu, Señor. Den bo nòmber santu, Jesus. Amèn. I amèn. Ban bisa gloria na Dios. Atrobe rumannan, gloria na Dios. Dios bendishoná kada un di boso rumannan. Un bon dia, hopi bendishon i nos ta deseá pa boso e bendishon di Dios.